Haut um Dënschdeg vun der éischter Oktavwoch begréissen ech Iech ganz häerzlech aus der Kathedral Notre-Dame vu Lëtzebuerg. Am Kader vun der Muttergottesoktav, déi dëst Joer ënnert dem Thema steet Zesumme Kierch sinn, iwwerdroe mir vun hei d'Pontifikal Andacht. Si gëtt haut presidéiert vum Weibëschof vu Lëtzebuerg, dem Monseigneur Leo Wagener. Als Ufank sange mir d'Lauretanesch Litanei op Tréierer Melodie, Kompendium 448. Bei der Aussetzung Dieu fait de nous en Jésus-Christ, Magnificat 1049, de Regina Coeli, Magnificat 574, beim sakramentale Seegen den Tantum Ergo, Kompendium 64, an als Schlusslidd Selig das Volk, Magnificat 888. Den Doumorganist, den Här Paul Breisch, spillt als Sortie op der klassescher Uergel Allegro maestoso e vivace a fuga vum Felix Mendelssohn. Kantor ass den Här Marc Dostert, Dirigent vun der Maîtrise vun der Kathedral. D'Thema vun der heuteger Priedegt ass, Nos autem populus tuus, mir awer däi Vollek, Wopesproch vum Monseigneur Leo Lommel. insigne devotionis, ora pro nobis. Rosa mystica, ora pro nobis. Turris Davidica, ora pro nobis. Turris Eburnea, ora pro nobis. Domus aurea, ora pro nobis. Federis arca, ora pro nobis. Ianua Coeli, ora pro nobis. Stella matutina, ora pro nobis. Salus infirmorum, ora pro nobis. Refugium peccatorum, ora pro nobis. Consolatrix afflictorum, ora pro nobis. Consolatrix afflictorum, ora pro nobis. Consolatrix afflictorum, ora pro nobis. Auxilium Christianorum, ora pro nobis. Regina Angelorum, ab originali concepta, ora pro nobis. Regina in caelum assumpta, ora pro nobis. Regina sacratissimi, ora pro nobis. Regina familiae, ora pro nobis. Regina pacis, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut in efficiamur promissionibus Christi. Loosse mer bieden. Herrgott eise Papp, du bass barmhäerzeg, du gëss eis all Trouscht. Däi Sonn huet um Kräiz Maria, seng Mamm, och eis zur Mamm ginn. Lauschter op eis Patréinesch, déi fir eis schwätzt, a schenk eis an all Nout däin Trouscht an deng Hëllef. Duerfir biede mer duerch Jesus Christus, däi Sonn, eisen Här an eise Gott, deen an der Eenheet vum Hellege Geescht mat dir lieft an Här ass an all Éiwegkeet. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Ihr seid das Salz der Erde. Wenn das Salz seinen Geschmack verliert, womit kann man es wieder salzig machen? Es taugt zu nichts mehr, außer weggeworfen und von den Leuten zertreten zu werden. Ihr seid das Licht der Welt. Eine Stadt, die auf einem Berg liegt, kann nicht verborgen bleiben. Man zündet auch nicht eine Leuchte an und stellt sie unter den Scheffel, sondern auf den Leuchter. Dann leuchtet sie allen im Haus. So soll euer Licht vor den Menschen leuchten, damit sie eure guten Taten sehen und euren Vater im Himmel preisen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Eminenz, Exzellenz, léif Leit, déi Der mat eis duerch d'Medien, virun allem am Gebiet verbonne sidd. Wéi keen aneren virun him an no him huet eise fënneften Diözesanbëschof, de Monseigneur Léo Lommel, seng Spueren hei an der Kathedral hannerlooss. Net nëmmen, datt hien 1963 deen neien Deel vun eiser Kathedral konsekréiert huet, och op ville Plaze sinn Uspillungen op säin Numm, zum Beispill d'Léiwekäpp um Bëschofssëtz oder säi Wopen ze fannen. Ausgezeechent huet hien sech duerch säin Asaz fir d'Land a säin Asaz fir d'Versöhnung mat Däitschland nom Zweete Weltkrich. Ausgezeechent och duerch seng Léift zur Tréischterin. Béides huet säin Nidderschlag a sengem Wope fonnt, wou mir de roude Léiw fir Lëtzebuerg an de groussen M op bloem Hannergrond fir Maria, eis Patréinesch, fannen. Och seng Bëschofsdevise geet an déi selwecht Richtung, Nos autem populus tuus, mir awer däi Vollek. Him war et en Uleies, eist Vollek an eis Kierch zu Lëtzebuerg dem Herrgott unzevertrauen an ënnert de Mammeschutz vun eiser Tréischterin ze stellen. Deemools war säin Uleies novollzéibar. Leedvoll Erfarungen vum Krich luchen na net laang zréck an eis Gesellschaft war soziologesch zimlech uniform, eist Vollek zimlech reliéis a chrëschtlech geprägt. Nos autem populus tuus, mir awer däi Vollek. D'Zäiten hu geännert. Eist Land huet geännert. Iwwer 47 Prozent vun eiser Bevëlkerung sinn net Lëtzebuerger. Haut liewe mer an enger pluralistescher Gesellschaft. Sproochen a Kulturevielfalt beräicheren eist Vollek. Doriwwer eraus gi mer konfrontéiert mat groussen Erausfuerderungen. Stéchwierder wéi Wuesstum, Globaliséierung an och Digitaliséierung charakteriséieren eis Zäit. Dobäi kënnt, am Ënnerscheed zur Zäit vum Monseigneur Lommel, datt trotz allen technesche Kommunikatiounsméiglechkeeten d'Individualiséierung ëmmer méi ëm sech gräift. Mënsche vereinsamen, trotz hiren Accounten op onzählege sozialen Netzwierker. Dobäi mécht sech leider och nach op ville Plazen eng Desolidariséierung breet. Och wann duerch d'Corona-Kris d'Solidaritéit op etleche Plazen rëm zum Virschäi koum a kënnt, zielt dach trotzdeem bei villen nëmmen dat eegent Liewen. Vive le moi, sou kann een des egoistesch Liewensastellung vu villen Zäitgenosse beschreiwen. Es lebe das eigene Ich. Awer net nëmmen d'Gesellschaft an d'Land hu geännert. Och eis Kierch hei zu Lëtzebuerg ass net méi déi, déi se nach an de siechzeg, siwwenzeger Jore vum leschte Joerhonnert war. An dobäi mengen ech net nëmmen, datt Kierch a Staat eng Trennung hannert sech hunn an d'kierchlech Strukturen nei definéiert hu misste ginn. Mir all mierken, datt mir Chrëschten zur Minoritéit gi sinn. Mir bekloen en akute Priister a Gleewegemangel. Mir vermëssen dacks engagéiert Fraen a Männer an eise Paren. Vill Still a Bänke bleiwe sonndes an eise Kierchen eidel. Dobäi kënnt, datt vill Themen, déi mer haut an eiser Kierch diskutéieren, net méi interesséieren. net méi verstane ginn an och grad fir eis Jugend dacks schwéier verständlech ze maache sinn. All dat weist eis, D'Vollekskierch, déi mer dach esou gären haten, ass zu Enn. An et notzt näischt, deem Nalen, deem Alen nozetraueren. Et bréngt näischt, fir et e bësse provokativ ze soen, datt mir e Groussdeel vun eise kierchleche Bluttkonserve fir en doutgesote Patient mam Numm Lëtzebuerger Vollekskierch opbrauchen. Mir all musse léieren lassloossen. Lassloosse vun deem, wat mir wärend Jore léifgewonnen hunn. Léif Leit, dëse kuerze Bléck op déi gesellschaftlech a kierchlech Verännerunge sollen eis elo net decouragéieren an eis schonns guer net eng Entschëllegung gi fir ze lamentéieren. Mee dëse Bléck soll eis Undriff sinn, fir mat frëschem Elan eiser Kierch zu neier Unzéiungs an Ausstralungskraaft ze verhëllefen. Zesumme Kierch sinn heescht, eis gemeinsam op de Wee maachen als Vollek Gottes, als säi Vollek, dat senger Beruffung aus dem Evangelium gerecht gëtt, Salz vun der Äerd a Liicht vun der Welt ze sinn. Salz a Liicht, wuel zwee schéi Vergläicher, déi de Jesus gebraucht. Mir wëssen all, ouni Salz ass en Iwwerliewen schwéier méiglech. Salz ass noutwendeg, noutwendeg beim Würzen vum Iessen, noutwendeg beim Konservéieren vun Iesswueren. Wa mir Chrëschten als Salz vun der Äerd bezeechent ginn, da läit dodran d'Opfuerderung un eis, datt mir eis Welt würzen an eis an d'Gesellschaft abrénge sollen. Dat heescht, eis Standpunkter an dem Mier vun de Meenungen argumentativ vertrieden, eis chrëschtlech Wäerter verteidegen an d'frou Botschaft am Alldag liewen. Das Zeugnis des Christen ist ein Zeugnis rund um die Uhr, da es am Morgen beginnt, wenn ich aufstehe, bis zum Abend, wenn ich zu Bett gehe. Es ist ein einfaches, demütiges Zeugnis, das keinen Anspruch auf Anerkennung und Verdienste erhebt. So seet eise Poopst Franziskus. Während a fréierer Zäit, jo nach zur Zäit vum Bëschof Lommel, eis Wäerter praktesch selbstverständlech gedeelt goufen an d'frou Botschaft bekannt war, sou ass dat haut, wéi mer virdru festgestallt hunn, an eiser pluraler Welt a Gesellschaft net méi selbstverständlech. Hei, a grad hei, gëllt et en einfacht Zeechnes ze ginn vun deem, wat eis als Chrëschte wichteg ass. Mat Begeeschterung dat vertrieden a virliewen, vun deem mir iwwerzeegt sinn, vun deem, wat eist eegent Liewen würzt. Unzéiend wierken bedeit deemno, eis Begeeschterung zum Ausdrock bréngen, Geschmaach an eis dacks fad Gesellschaft erabréngen, datt d'Mënsche ronderëm eis erkennen, wéi wichteg eis de Glawen ass a wéi schéin d'Evangelium ass. Si duuschtereg maachen no Christus a senger Botschaft, no dem Waasser vum Liewen. Wann d'Mënsche ronderëm eis gesinn, wéi mir aus eiser chrëschtlecher Halterung eraus zum Gudden hin handelen an op positiv Aart a Weis erfueren, wat mir verkënnegen, da sollen se en Duuscht no Gott verspieren, deen nëmmen eng Begéinung mat Jesus Christus stëlle kann. Kuerz gesot, als Salz solle mer Wierkung weisen, wou ëmmer mir optrieden. Ähnlech, léif Leit, verhält et sech mat der zweeter Ausso vu Jesus Christus, Dir sidd d'Liicht vun der Welt. Liicht erfreet a Liicht mécht hell. Wa Christus eis also zourifft, Dir sidd d'Liicht vun der Welt, da wëllt hien domadden zum Ausdrock bréngen, datt et an der Natur vun all Chrëscht läit, Hellegkeet an d'Däischtert vun eiser Welt ze bréngen, Fridden, Versöhnung a Vertraue schenken, en Zeeche setze géint Mësstrauen. Liicht bedeit doriwwer eraus och eng noutwendeg Orientéierungshëllef a weist op Geforen an Hindernisser hin. Op eis als Chrëschte bezunn bedeit dat wuel, datt mir eiser Welt de Wee zum Herrgott ze weisen hunn, de Wee vum Liewen, de Wee zu deem, dee selwer vu sech sot, Ech sinn de Wee, d'Wourecht an d'Liewen. Das Licht erleuchtet nicht sich selbst, nie. Das Licht erleuchtet die anderen, es ist für die anderen, es ist für die Leute, es ist dazu da, um uns in den Stunden der Nacht und der Finsternis zu helfen, fir nach eng Kéier eise Poopst Franziskus ze zitéieren. Ech verstinn net, firwat mir als Chrëschten eist Liicht dacks ënnert de Siechter stellen a verstoppen. Ech verstinn och net, firwat mir sou oft iwwer Allméigleches schwätzen, awer net iwwer eise Glawen an eis Bezéiung zum Herrgott. Feelt eis de Courage oder feelen eis Begeeschterung an Iwwerzeegung? Mir schwätzen iwwer eis Hobbyen, iwwer eis Vakanzen, iwwer eis eventuell Kanner a perséinlech Problemer an esou weider, awer iwwer eise wierkleche Liewensinhalt, iwwer Christus a wat hien fir eis perséinlech bedeit, doriwwer hale mer de Mond. Euer Licht sollt vor den Menschen leuchten, dat ass d'Opfuerderung vu Christus. An dës Opfuerderung gëllt et eescht ze huelen, grad an enger Zäit, déi zwar momentan um Stëllstand ass, awer no Corona, an dovu sinn ech méi wéi iwwerzeegt, nees wäert rasant virulafen, grad an enger Gesellschaft, déi drastesche Verännerungen ënnerworf ass. Eist Land an eis Gesellschaft an eis Kierch sinn net méi déi, wéi se zur Zäit vum Bëschof Lommel waren. Dat muss mer unerkennen a respektéieren. Awer dat heescht net, datt mir haut als Chrëschten manner attraktiv sinn an eis an eis Sakristeien zréckzéie sollen, andeems mer Gottes Waasser iwwer Gottes Land lafe loossen. Mir hunn als Kierch e wichtegen Apport fir eist Land ze leeschten, dovu sinn ech iwwerzeegt. Virenthale mer dofir eiser Lëtzebuerger Gesellschaft, sou plural se och ass, d'Evangelium net. Gi mer nees Salz a Liicht. Féiere mer eist Vollek mat Courage an Zouversiicht, virun allem awer duerch eis unzéiend, eist freedegt an eist glafwürdegt Zeechnes erëm zum Quell vum Liewen, zu Jesus Christus. Mir sinn eiser Zäit dat schëlleg. Nos autem populus tuus, mir awer däi Vollek, jo, mir awer däi Vollek, o Här, mir wëllen nei zu dir fannen, eis dir nei schenken, eis dir nei uvertrauen. D'Firsprooch vun eiser Patréinesch soll eis dobäi hëllefen. Amen. renaissance. Comme un pasteur, il te conduit où tout est grâce. Dieu fait de nous en Jésus-Christ des hommes libres. Tout vient de lui, tout est pour lui, qu'il nous délivre. Peuple choisi pour annoncer une espérance, montre ton Christ, il t'a chargé de sa présence. Dieu fait de nous en Jésus-Christ des hommes libres. Tout vient de lui, tout est pour lui, qu'il nous délivre. Peuple choisi pour être un feu au cœur du monde, passe au plus bas, fais comme ton Dieu, n'aie pas de honte. Dieu fait de nous en Jésus-Christ des hommes libres. Tout vient de lui, tout est pour lui, qu'il nous délivre. Gudde Gott, du bass eis Hoffnung an eis Zukunft. Voll Vertraue ruffe mer zu dir a bieden. Féier eis Kierch hei zu Lëtzebuerg duerch dës Zäit an hëllef hir, datt si iwwer all Strukturfroen d'Léift zu dir an zu de Mënschen net aus den Ae verléiert. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Looss d'Chrëschten nees zum Salz a Liicht vun der Welt ginn, fir datt si fir dech an deng Botschaft iwwerzeegend an unzéiend wierke kënnen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Schenk alle politesch Verantwortlechen däi gudde Geescht, fir datt si Entscheedungen treffen, déi zum Fridden an zur Versönung tëschent de Vëlker bäidroen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Hëllef eis alleguerten, datt mir eis, als eenzelne Chrëscht an zesummen als ganz Kierch, an eisem Land asetze fir e gerecht a solidarescht Matenee vu Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Erhéier d'Gebieder, déi an dësen Deeg vill Mënsche vun doheem aus eiser Tréischterin uvertrauen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Huel all eis léif Verstuerwe bei dech eran an däi Räich a schenk hinnen d'Vollendung vun hirem Liewen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Gudde barmhäerzegen Herrgott, lauschter op eis Uleies, déi mer dir duerbruecht hunn. Erhéier si a bleif weiderhin mat eis um Wee duerch dës Zäit. Mir luewen an éieren dech, deen s du liefs an all Éiwegkeet. Amen. Regina Celi, laetare, Alleluia, qui aquae voluisti portare, Alleluia. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis Deum, Alleluia. Caude et laetare Virgo Maria, Alleluia. Quia surrexit Dominus vere, Alleluia. Prions. Dieu qui, par la résurrection de votre Fils, notre Seigneur Jésus-Christ, avez bien voulu réjouir le monde, faites-nous parvenir par la prière de la Vierge Marie, sa mère, aux joies de la vie éternelle. Par lui, Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen. Tantum ergo sacramentum peneremur cernui et anticum documentum novo scedat ritui. Prestet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque laus et jubilatio. Salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Panem de cielo prestitisti eis, Alleluia. Omne delectamentum in se habentem, Alleluia. Oremus. Seigneur Jésus-Christ, dans cet admirable sacrement, tu nous as laissé le mémorial de ta passion. Donne-nous de vénérer d'un si grand amour le mystère de ton corps et de ton sang, que nous puissions recueillir sans cesse le fruit de ta rédemption. Toi qui règnes avec le Père et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Mir hunn d'Pontifikal Andacht iwwerdroen aus der Kathedral vu Lëtzebuerg. Dir kënnt se nach eng Kéier lauschteren haut den Owend um 18 Auer beziehungsweis um 23 Auer um Dock. D'Kathedral selwer ass zwar net op fir Zelebratiounen, si ass awer op fir eenzel Pilger vum spéide Mueren bis an de fréien Nomëtteg. Also häerzlech Invitatioun bei eis Tréischterin ze kommen. Fir déi, deenen dat net méiglech ass, maan ech opmierksam op d'Aktioun Eng Käerz bei der Tréischterin, andeems der de Betrag vun der Unzuel vun de Käerzen, déi der wëllt, dass déi hei an ären Uleies gebrannt gi bei der Tréischterin, op de Kont vun der Kierchefabrik vun Notre-Dame iwwerweist, kënnt der sécher sinn, dass an ären Uleies an an äre Gebieder hei eng Käerz fir iech gebrannt gëtt. Och dofir häerzlech Invitatioun bei déier Aktioun matzemaachen, eng Käerz bei der Tréischterin. Weider Informatiounen an Detailer dozou fannt der am Internet op kathol.lu. An elo gi mer de Mikro zréck an de Studio.